Faatalofa atu i lenei itula afiafi. Ia, silasila mai i le afiafi lenei, o lo o i le falemaliu i le taimi nei, falemaliu Motootua. Ia, se tasi foi o tina ua i ai le valaau paia a le Alii i lenei itula afiafi, le afioaga o Lalomauga. Ia, ua valaauina foi le Alii, faamanavaina e le Alii ana galuega, sa faafesootai mai le auaunaga i le aualii, le LNS. Ia, pei ona i ai le afiafi lenei, ia ua latalata i le itula e 11 le afiafi lenei o le Aso Sa, aso 12. Ia, o le aso foi lenei e faamanatuina ai ia sa o nai alo ma fanau nei Samoa, ia, ua amia ai e le Atua ia le tina o le aiga, se tasi o afioaga. Momoli atu ia faamaisega e le gata i lea o faamafanafanaga i le aiga ona o le valaau paia a le Atua. Ia, o le auaunaga lena i Laulii mo so o se maliu lava, pe a faapea e manaomia le auaunaga tau maliu, po o le a lava le taimi o le aso, o le afiafi, o le po, o le valuapo, vaveao, e mafai lava ona faafesootai mai le matou auaunaga i Laulii. E i ai matou taavale maliu e mafai ona malaga atu aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Ia e momoli atu ai ia faamaisega i lenei afiafi i le aiga foi faapea ona i ai le valaau paia a le Atua ona o le tina matua. Ia ae ia manuia lava ia malologa o lenei afiafi, aemaise foi ia agai atu i le aso malolo a taeao. Ia manuia lava ia fuafuaga uma a le mamalu o le atunuu. Soifua ma ia manuia.